Nagaland te Department of Health and Family Welfare pra aru ekbar mask te formalin thakia tu bon kuribole koishe. Nagaland Food and Safety Commissioner Y Kikheto Sema pra koishe ki mask te formalin thakia khan tu storage te aru bikri bi kuribole nadibo koishe. Kikheto pra sob district food safety officer khan ke nijor nijor laga jurisdiction te check kuri kena dhuribole direction dishe. Etu notification follow nakuria khan ke 10 lakh fine lobo koishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. Ajikali kha saman bi iman khabole iman safe nahua hoise, sob dawai dali kena market te ahe. To itya yate mass market, yate market te bi mass bikri kuri kena thaka te formalin dali kena bikri kuri ase na nai, itu moikhan itya najane, kintu moikhan itya kini na khai ase. To moikhan jana nisna itu formalin tu ki ase koile, formalin tu asol tu itu mortuaries te dead body, manu mura manu ke mara laga ase, itu napuchibo nimite. Kintu yate fish market, yate mas bikri kura khan itu formalin mari kena takan itu mas diri thakibo nimite, napuchibo nimite itu mara laga itu cases ase. To moikhan jana nisna itu 2018 te bi moikhan state government tu itu mas te formalin thaka laga itu test kuri kena detect kura piche te itu market te bi itu ban kura laga bi ase. Kintu itya yate market te aha mas sob yate bahar pra aha laga mas te formalin lagai kena ase na nai, itu moikhan itya tak moikhan najane. Itu test kura piche te janibo. Kintu itu formalin tu kile bia ase koile, mas te formalin thaka laga moikhan khaise koile, specially itu cancer pabole laga chances bisi ase koina itu jani paise. To moikhan jana nisna kali Health and Family Welfare Department pra yate Nagaland te bi itu mas te formalin thaka laga tu itu takan dhurise koile 10 lakhs itu fine lobo koi kena itya state government bi itu impose kuri kena ahi ase. To moikhan jana nisna itu 2018 te bi bisi bhag moikhan yate Nagaland te alag alag district te itu test kuri kena formalin thaka nimite itu bia kuri dia laga itu bikhai dia la ase. Kintu itya Nagaland te aro itu formalin, mas te formalin thaka laga itya ase na nai, itya tak tu kobo napare. Kile mane itya itu mas khan bahar pra ana laga ase. To itu test nakurile itya tak itu yate itu mas te formalin ase na nai, itu tu kobo naparibo. Kintu ekta precautionary measures, health safety nimite itya government, state government bi enika mas te formalin dali na thakise koile, dhurise koile 10 lakhs fine hobo koi na takan itya itu koi ase, moikhan public khan nimite, precautionary measures nimite. Kintu itu mas khan tu itya moikhan jane sa hisab te sa pra tu moikhan najanibo, kintu test kura piche te moikhan itu janibo. To state government tu itya precautionary loina itya mas khan te bi takan itu check kuribo koi ase. Check kuri kena itu mas khan te formalin ase na nai, itu moikhan jani pabo. Kile mane itu mas khan bi, sorry, itu mas tu takan fridge te lagai na, ice te lagai na thake. Kintu kiman diri thakibo nimite itu mas bikri kura khan bahar te pra mari kena ahe na yate mare, itu tu kobo naparibo. Kintu enika diri thakibo nimite, napuchibo nimite itu formalin mari na thake. Sob states te bi itu alag alag states te bi itu ban kuri kena ase, itu formalin nachulabo nimite. Yate tai khan ke bi hudibo moikhan, itu apni khan tu mas tu kote pra ane? Signal pra. Signal wholesale ase sir te. Acha. Tate pra ane. Acha, hoile bi bisi bhag tu itu yate Nagaland la nohoi na, bahar states pra ane na? Bahar pra ahe etu to. Itu mas tu kiman diri thakibo pare? Ice mari kena to 1 week, nahole 3-4 din tak to khotom hoi jabo etu to. Ice bhal pra packing kurile to. Itu bahar pra Chennai, itu South Indian pra bisi. Andhra Pradesh. Andhra Pradesh pra yate Nagaland ahe, train pra ane. Andhra Pradesh pra yate anibole kiman din lage? Mane 2 din, 3 din. 2 din, 3 din lage. 2-3 din eneka bohi kena ice packing kuri kena ane na? Acha, tate pra packing kuri kena pathai. Yate ani kena kiman diri thakibo paribo? Yate ani kena to moi khan 2 din, 3 din te bikai kena khotom kuri de. Aru ice mari kena rakhile to ene within 3 days, 4 days te enika thakibo. To apni khan itu eku dawai khan mare na namare apni khan? Moi khan to dawai namare. Moi khan to eku nohoi, dawai to. Eku formalin laga opor te eku jane na najane apni? Nai, etu khan to moi khan najane etu to. Moi khan to eku najane formalin la to. Jineka ahibo moi khan enika bikabo. Nahile to nabikabo. Aru tate pra enika ahi ase. Etu bitor te ki ase, ki nohoi, kinika hali kena ki ase, moi khan nai. Tate pra ane, box seal khole moi khan aru bikai ase. Bitor te ki ase, najane. Ice khai, khali ice thake. Aru bitor te aru eku nai. Etu ase. To etia yate mas bikri kura manu ke bi moikhan kotha kuri kena etia jani paise. Bishi bhag tu yate south phale pra tai khan tu itu laga mas khan tu, itu mas khan tu etia tai khan ana tu Andhra Pradesh pra ani kena boi ase. To moikhan jana nisna etia yate pra formalin tu mari na nathakibo pare. Tate godown te tai khan tate kun pra itu packing kuri na thake, tai khan pra itu mas tu diri thakibo nimite mari kena ahi na yate pathabo pare. Itu tu enika hobo pare. Kile mane yate bi tai khan laga kinika itu chulai ase, itu tu kobo naparibo. Kintu bahar pra bishi itu mas khan tu sob bahar pra ana laga ase. Yate Nagaland pra itu fishery pond pra ana laga nohoi. To apni khan itu mas bikri kura tu kiman diri, itu khan kiman diri thakibo paribo? Ek din, dui din to rakhibo pare ami khan, ice lagai kena, nohole to ami khan aro eku nalagai. Itu dawai apni khan de na tate, ine diri thakibo nimite? Ice mari thake, ice mare, aro eku nohoi. Thik ase. Etia yate Dimapur te tu moikhan jana nisna itu market, itu fish market tu ekta sobse dangor market ase yate Dimapur te. To bishi bhag bahar pra ani na yate stock kuri na sob alag district te bi itu loi ja laga ase. To bishi bhag tu hoi yate Dimapur te eneka ani kena dusra district te bi itu pathai. Kintu etia mas etia market te kini kena kha tu itu safe ase na nai? Moikhan kha sa bi moikhan ekbar bhabi kena ekdom jaruri nohoi ase koile itu bi ekta moikhan bhabi kena itu khabole kosis kuribo. Aro public khan bi itu aware ase na nai, itu tai khan laga bi moikhan tai khan views lobo. Kile mane etia bishi bhag tu 2018 te tu ekbar eneka laga cases, formalin ase koi kena cases thaka nimite olop mas kha laga bi olop komti thakise. Kintu itu continuously itu checking nakura nimite aro formally moikhan normally poila kinika khai ase itu hisab te moikhan bi moi bi itu khai kena ahi ase. Kintu etia safety measures nimite itu koi dia nisna moikhan bi hoshiar kuribo aro para tak market te ki ki ahise koile bi mas bi itu dawai nadala la formalin nathaka la bi moikhan khabole kosis kuribo. To yate aunty bi ase, tai bi eku moikhan nisna normal manu nisna itu formalin opor eku tai bi jane na najane itu ekbar hudi sabo. Aunty, moikhan bishi bhag tu hoi, moikhan bishi bhag moikhan najane. Kintu etia government bi moikhan laga safety, moikhan kha la eku bia nahobo nimite mas te dawai diri thakibo napuchibo nimite mas te dawai mari kena thaka laga ase koise. Eneka koi ase. Etu karne apni etu formalin dawai laga opor te eku jane na najane, huni na nahune? Moi to ketiaba mas khai na, hodai to aha nai to. Etu pura najane. Doken bi moi bishi khai thake, etu pura najane. Iman eku dawai, etu laga dawai hisab, dawai opor te tu eku huna bi hunis na huna nai ekbar bi? Nai, nai, huna nai. Moi khan ketiaba loi thaki kine khai thake. Huna nai etu to. Mas te etu ekta dawai formalin koi na rakhi kena napuchibo nimite thake koi. Itu laga opor te eku jane na najane apni? Moi khan tu najane no. Mas tu hudai noloi. Public khan kunba manu tu jani thakibo, kintu bishi bhag manu itu formalin, mas te itu formalin dawai diri thakibo nimite, napuchibo nimite dawai rakhia laga tu public khan bi iman aware tu nai. Moikhan, moi tak bi etia mas saise koile, itu manu sob manu moikhan saise koile itu gills itu sai na fresh ase koile thik ase koina moikhan loi thake. Itu yate bi formalin mari kena ase na nai, moi bi kobo naparibo, sa hisab te itu eku sabo naparibo. To experts khan pra koa hisab te itu formalin dalise koile itu mas khan tu alop stiff thakibo, stiffness thakibo aro gun bi alop alag thakibo koise. Kintu moikhan yate as a public normally moi itu chua tu alop stiff ase, to fresh ase hisab te moikhan loi. Etia moi bi kobo napare yate formalin ase na nai. To itu public khan bi sob normally enika laga hi thakibo. Kintu etia department, food safety department khan hi ahi kena scientifically test kuri kena itu ase na nai, itu tai khan koa piche te moikhan janibo paribo. To etia moikhan market te ahina ase, kintu itu mas ekla nohoi, enika alag itu lobster khan, crabs khan te bi itu marina thaki koi. To ekta awareness nimite state government bi koi ase, aro para tak moikhan ki khai ase, itu bi bhal, itu moikhan ke khai kena bia nakuribo nimite etu moikhan sob manu kosis kuribo aro department ke bi etu ki ki kam kuri ase tai khan ke bi support kuri kena moikhan aro age loi jabo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.